Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasul mu'minin. Allahumma ghnina bihan haram wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fard ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhum ala dunia. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah. Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian maghrib online untuk kita tujukan di surau Kasawari Pak Man Kasawari dalam Balakong Taman Ihsan Balakong Kasawari Pak Man, sepatutnya di surau. InsyaAllah kita buat online hari ini. Mohon saya share dulu untuk Kasawari. Mohon share Korea Kasawari. InsyaAllah mohon share sahabat-sahabat Kasawari. Sini. InsyaAllah. InsyaAllah sama-sama share. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung balik kuliah kita bab kelebihan orang-orang fakir miskin. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa ada kitab boleh muka surat 248. Ya. Mohon share di Kasawari, Taman Kasawari. Share muslimin muslimat. InsyaAllah online. Diucapkan untuk Korea Kasawari, Cik Tono, Cik Daud, selamat Hari Raya Aidil Adha. Walaupun dah habis hari ini last, ya. Mudah-mudahan teruskan pengorbanan kita. Bab fakir miskin, insyaAllah. Muka surat 248. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Okey, insyaAllah. Nabi SAW bersabda, kefakiran itu sukar di dunia, senang di akhirat. Dan kekayaan itu kesenangan di dunia dan kesukaran di akhirat. Tengok, Rasulullah SAW bersabda, al-fakru masyaqqatun fid dunya masarratun fil akhirah wal ghina masarratun fid dunya masyaqqatun fil akhirah. Kefakiran, Rasulullah SAW bersabda, kefakiran itu sukar di dunia, senang di akhirat. Dan kekayaan itu kesenangan di dunia, kesukaran di akhirat. Tu dia berbalik, ya, opposite way. Kefakiran itu sukar di dunia, senang di akhirat. Fakir kita miskin dia cuma di dunia.
Pasal apa? Kelebihannya di akhirat. Orang yang fakir sedikit soalan. Contoh salah satu yang kelebihannya sedikit soalan di akhirat. Pasal apa? Bab tiada kekayaan. Sumber kekayaan tak ada. Tu. Ya, punca kekayaan tak ada. Ya, bahan untuk kaya tak ada. Miskin. Tak ada soalan. Apa yang ada. Berbeza dengan orang kaya. Ya. Orang kaya kesenangannya di dunia. Sukar dia waktu di akhirat. Pasal apa? Akan disoal kekayaan dia, punca dia, sumber dia, kemana pula dibelanjakan. Ni beza dengan orang miskin. Itu kelebihan orang miskin. Ya, orang kaya senangnya betul senang di dunia. Kereta, rumah, duit, harta, pangkat, hebat. Tapi soalan-soalan tu lah besok akan dijawab pada hari akhirat. Kalau dapat jawab, alhamdulillah. Yang kita bimbangi yang tidak dapat menjawab macam mana menggunakan kekayaan dia, insya-Allah. Anas bin Malik radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, inna likulli ahadin hirfatun wa hirfatish natani fakru wal jihadu faman ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani. Rasulullah SAW bersabda, tiap orang ada kesukaannya, pekerjaannya, dan kesukaanku fakir dan jihad. Maka siapa yang suka keduanya berarti suka kepadaku, dan siapa yang membencinya kedua itu berarti benci kepadaku. Allah. Rasulullah SAW cerita bersabda, tiap orang tu ada kesukaannya ataupun pekerjaan. Ada benda yang dia seronok. Rasulullah menceritakan kesukaannya ialah fakir dan jihad. Kesukaan Nabi adalah bab fakir. Dia tak suka kaya. Bimbang dia. Kesukaan Rasulullah fakir. Fakir miskin. Nabi tak ada harta. Tidur pun di pelepah kurma. Kita tidur di tilam, di konverter, tikar. Nabi tak ada pelepah kurma. Rumah sekecil-kecil rumah. Kalau tengok contoh rumah Nabi yang ditunjukkan sekecil-kecilnya rumah. Dan Nabi suka bab jihad. Apa kata Rasulullah? Siapa suka keduanya itu berarti suka kepada Nabi. Siapa yang suka bab fakir dan jihad, maksudnya apa Nabi kata? Maksudnya dia suka pada Rasulullah SAW. Dan siapa yang suka membenci, siapa yang membenci kedua itu berarti benci pada Rasulullah. Benci bab fakir, benci bab jihad, dia sama dengan bencikan Rasulullah SAW. Kita tak ada pilihan. Itulah kita punya sumber, itulah kita punya yang nak bagi syafaat, tak ada lain adalah Rasulullah SAW. Bulaid As-Samarkandi berkata, seharusnya seorang Muslim suka kepada orang fakir meskipun ia kaya, sebab cinta kepada orang fakir itu bererti cinta kepada Rasulullah SAW. Juga Allah menyuruh Rasulullah SAW supaya cinta kepada orang-orang fakir miskin. Orang Muslim yang hebat, yang kaya, haruslah suka kepada orang fakir walaupun dia seorang yang kaya, harta, pangkat dan macam-macam. Sebab cinta kepada orang fakir itu bererti cinta kepada Rasulullah SAW. Kita suka yang Nabi buat. Dan juga Allah menyuruh Nabi SAW supaya cinta kepada orang-orang miskin. Allah pun suruh Rasulullah SAW untuk sayangkan orang-orang miskin. Wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadawu
ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Dan sabarkan dirimu berkumpul dengan orang-orang yang selalu berdoa kepada Tuhan pagi dan petang. Pagi dan petang semata-mata kerana mengharapkan keredaannya. Al-Kahfi ayat 28. Disuruh kita sabarkan diri kita berkumpul dengan orang-orang yang selalu berdoa kepada Allah pagi dan petang semata-mata kerana mengharapkan keredaan. Ni cari orang yang mencari keredaan Allah Ta'ala. Itu yang terbaik nak jadi sahabat kita. Kita kena sabar terhadap orang tersebut. Sebab turunnya ayat ini kerana Uyainah bin Hisn al-Fazari, tokoh Bani Fazarah, masuk ke tempat Rasulullah SAW. Sedang di situ ada Salman al-Farisi, Suhaib bin Sinan ar-Rumi, dan Bilal al-Habashi, dan lain-lainnya dari akum du'afak yang lemah-lemah. Mereka dengan pakaian yang buruk dan berbau peluh mereka. Maka Uyainah berkata, kami ini adalah bangsawan dan mempunyai harga diri. Maka bila kami masuk kepadamu, maka keluarlah orang-orang itu, sebab mereka mengganggu kami dengan bau. Dan berilah kepada kami waktu sendiri untuk duduk bersamamu. Maka Allah melarang Nabi SAW mengusir mereka. Diperintah supaya sabar berkumpul dengan orang-orang yang tidak meninggalkan sembahyang 5 waktu kerana mengharapkan keredaannya. Waktu satu tokoh waktu Nabi nak diziarah oleh orang-orang yang hebat, Nabi duduk dengan sahabat-sahabat seperti Nabi nak diziarah oleh tokoh Bani Fazarah, masuk ke tempat Nabi, tempat Rasulullah SAW. Masa itu ada Salman al-Farisi, Suhaib bin Sinan ar-Rumi, dan Bilal al-Habashi, lain-lainnya yang lemah-lemah. Mereka dengan pakaian buruk, berbau pula peluh mereka. Maka Uyainah ni yang hebat dan kaya ni meminta Nabi, kami ni adalah bangsawan. Dia mengaku diri sebagai bangsawan dan mempunyai harga diri. Maka bila kami masuk kepadamu, maka keluarkanlah orang-orang itu. Dia menganggap dirinya VIP, very very important person, golongan bangsawan. Sampai sekarang ada lagi golongan tu, golongan bangsawan, bangsa yang suka di atas awan, kata ulama Indonesia. Maka Uyainah berkata, kami adalah bangsawan, mempunyai harga diri. Maka bila masuk kepada tempat Rasulullah, maka dimohon Rasulullah mengeluarkan orang-orang itu sebab mengganggu mereka dengan bau, pasal bau dia. Dan berilah kepada kami waktu sendiri untuk bersama. Minta Nabi bagikan waktu untuk special dengan mereka. Maka Allah melarang Nabi SAW mengusir mereka. Diperintahkan supaya sabar berkumpul dengan orang-orang yang tidak meninggalkan sembahyang. Allah menghantar wahyu, Allah mewahyukan kepada Nabi, jangan ikut cakap golongan bangsawan tu. Kita macam mana? Pasal apa? Golongan yang dengan Nabi tu, ya betul bau badan dia. Orang miskin, mana dia pakai minyak wangi? Orang miskin, orang fakir, tak ada bab wangi, tak ada garu, tak ada kasturi, tak ada apa, bau badan original. Tapi dia dilarang nak bercampur dengan Rasulullah. Nabi tak dibenarkan menghalau mereka ataupun mengeluarkan mereka dari tempat tu, pasal ada VIP, pasal ada orang bangsawan. Pasal apa? Mereka yang miskin, yang berbau badan tersebut tidak meninggalkan sembahyang 5 waktu. Hebat di sisi Allah Ta'ala. Walaupun berbau di dunia, walaupun fakir di dunia, tapi dia tidak meninggalkan 5 waktu solat. Pasal apa? Mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu diingatkan oleh Rasulullah SAW. Nabi sendiri diingatkan oleh Allah Ta'ala supaya jangan berlaku dengan
sepatutnya tidak berlaku, iaitu tidak bercampur dengan bab-bab level-level ataupun golongan-golongan VIP. Kena perhati zaman sekarang macam mana. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayawatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furutan. Dan jangan kau palingkan pandangmu dari mereka kerana menginginkan kemewahan dunia. Dan jangan menurut kepada orang yang telah kami lalaikan hatinya dari peringatan ataupun ajaran kami, dan hanya menurutkan hawa nafsu, maka semua urusan halnya sia-sia belaka. Diingatkan lagi dalam surah Al-Kahfi ayat 28, apa dia? Jangan kau palingkan pandanganku dari mereka kerana menginginkan kemewahan dunia. Kita kadang-kadang bila dah duduk bersama VIP, kita paling ke tempat lain, ya? Tak nak duduk bersama orang yang biasa, golongan bawah. Dilarang untuk berpaling tempat lain. Allah suruh kita suka dengan orang miskin, suka orang fakir. Dan pasal apa? Nak menginginkan sama dengan bab mewah dunia. Jangan menurut kepada orang-orang yang telah kami lalaikan hatinya. Jangan ikut orang yang lalai hatinya. Lalai mana? Leka dengan bab dunia. Tak nak tengok bab-bab leka dengan bab dunia, leka dengan lara dia, ya. Tu hati-hati. Sebab Allah lalaikan hatinya dari peringatan ataupun ajaran yang Allah tunjukkan, dan hanya menurutkan hawa nafsunya, maka semua urusan halnya sia-sia belaka. Orang yang terlampau mengikutkan hawa nafsunya, akhirnya jadi sia-sia. Surah Al-Kahfi ayat 28, peringatan, ya, diceritakan. Dan perintah kepada Nabi SAW ini berlaku kepada semua kaum muslimin sampai hari kiamat. Kerana itu seharusnya tiap muslim harus suka dan baik kepada orang miskin, orang fakir miskin, serta berbudi kepada mereka, kerana mereka orang terkemuka di sisi Allah dan dapat diharapkan syafaat mereka. Perintah kepada Nabi SAW ini berlaku pada semua kaum, ya, muslimin sampai hari kiamat. Perintah ini daripada Rasulullah terus sampai pada orang muslimin sampai hari kiamat, kerana seharusnya tiap muslim harus suka dan baik kepada orang fakir miskin, serta berbudi kepada mereka kerana mereka orang-orang terkemuka di sisi Allah Ta'ala, maka diharapkan syafaat mereka. Itu berbaik dengan orang miskin, itulah orang yang terkemuka, bukan di dunia, terkemuka di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Hasan berkata, Nabi SAW bersabda, pada hari kiamat kelak akan dihadapkan seorang hamba, lalu Allah bertanya, Allah berkata lunak kepadanya sebagaimana seorang yang minta maaf kepada kawannya. Maka Allah berfirman, demi kemuliaanmu dan kebesaranku, aku tidak menyingkirkan dunia daripadamu kerana hinamu dalam pandanganku, tetapi kerana aku telah menyediakan untukmu kemuliaan dan kurnia. Keluarlah hai hamba-Ku di barisan-barisan itu, dan lihatlah siapa yang dahulu pernah memberi makanan dan pakaiannya kepadamu dengan ikhlas kerana-Ku, maka peganglah tangannya dan ia hakmu. Maka berjalanlah ia di tengah-tengah manusia sedang yang tenggelam dengan peluhnya, lalu melihat orang yang dahulu pernah berbuat baik kepadanya, lalu dipegang tangannya dan dimasukkan ke dalam syurga. Ni hebatnya, orang miskin. Cari orang yang pernah sedekah, infak, derma, bantu waktu dia fakir miskin.
akan ditunjukkan oleh Allah Ta'ala, cari orang yang bantu dia waktu dia fakir di dunia untuk ditarik masuk ke dalam syurga. Ni hebatnya. Lepas tu jadi orang kaya. Tak salah jadi orang kaya, tapi dia membantu. Al-Hasan berkata, Nabi SAW bersabda, aksiru ma'rifatal fuqara wattakhizu indahu ayyadi fa inna lahum daulah. Qalu ya Rasulullah wa ma daulatuhum? Qala idza kana yaumal qiyamah qila unzuru man atma'akum kisratan wa saqakum syarbatan wa kasakum sauban fakhuzu biyadihi summa amdu bihi ilal jannah. Perbanyaklah, Rasulullah SAW bersabda, perbanyakkanlah kenalan orang-orang fakir miskin dan berbudilah kepada mereka, kerana mereka kelak akan mendapat kekuasaan. Sahabat bertanya, apakah kekuasaan itu mereka ya Rasulullah? Jawab Nabi SAW, bila tiba hari kiamat, maka dikatakan kepada mereka, perhatikan siapa yang dahulu pernah memberimu makanan atau minuman seteguk atau pakaian sehelai baju, maka peganglah tangannya dan tuntunlah ke syurga. Kuasa orang miskin, kuasa orang fakir memimpin orang kaya besok di akhirat, yang membantunya waktu dia fakir. Tu lesen dia besar waktu di akhirat besok. Abu Laits berkata, ketahuilah bahawa orang fakir miskin tu akan mendapat 5 kemuliaan. 5 kemuliaan yang akan dapat pada orang miskin. Pertama, pahala amalnya lebih dari pahala amal orang-orang kaya dalam sembahyang, sedekah dan lain-lainnya. Tu ya, hebatnya orang miskin, orang fakir ni, pahala amalnya lebih baik, lebih daripada pahala orang-orang kaya. Bab sembahyang dia, bab sedekah dia dan lain-lain, termasuk zikir-zikir. Tu sebab tu nak bersedekah pun hebat. Tak perlu tunggu orang jadi kaya, bersedekah sampai jadi kaya, kata Tuan Guru Haruddin. Yang kedua, jika ingin sesuatu dan tidak tercapai, dicatat baginya pahala. Apa yang orang miskin, orang fakir miskin yang bercita-cita tapi tak dapat waktu di dunia, Allah capaikan catatannya sebagai pahala di akhirat esok. Yang ketiga, kelebihan, kemuliaan orang miskin. Yang ketiga, mereka lebih dahulu masuk surga. Orang kaya kemudian, termasuklah Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Tu mereka lebih dahulu masuk surga. Ada yang sampai ke level 500 tahun perjalanan awal ke dalam surga. 500 tahun jarak perjalanan ke dalam surga. Dia lagi awal 500 tahun. Yang keempat, kemuliaan orang fakir ialah hisab mereka di akhirat lebih ringan. Tadi yang awal-awal, kelebihan dia pasal apa? Kemuliaan dia dihisab ataupun dihitung bab dunia ni terlampau sedikit ataupun ringan. Tak ada soalan bab kaya raya. Tu kelebihan orang miskin. Yang kelima, penyesalan mereka sangat kurang, sedang orang-orang kaya ingin seperti orang fakir di akhirat. Sedang orang-orang fakir tidak ingin seperti orang-orang kaya. Dan semua keterangan ini ada keterangannya dari hadis-hadis. Ni hebatnya besok di akhirat. Penyesalan mereka sedikit saja. Tak ada benda yang nak disesalkan. Pasal apa? Tak ada bab kaya waktu di dunia. Orang kaya ingin seperti orang miskin besok di akhirat. Orang kaya akhirnya mengaku orang fakir ni hebat waktu di dunia. Hebatnya di mana? Di akhirat. Sedang orang fakir tidak ingin seperti orang kaya. Tak jadi orang kaya. Pasal apa? Dia tahu dia akan kaya waktu di akhirat. Dan semua keterangan ni ada dalilnya, ada keterangannya dari hadis-hadis. Sikit lagi sebelum isyak.
Zaid bin Aslam berkata, Rasulullah SAW bersabda, 1 dirham untuk sedekah lebih afdal daripada 100,000. Ditanya, bagaimana yang demikian itu ya Rasulullah? Jawabnya, seorang mengeluarkan dari kekayaannya yang sangat banyak, 100,000, dan disedekahkan pada orang lain, mengeluarkan 1 dirham miliknya yang hanya 2 dirham, tidak ada lain, dengan senang hati. Maka orang yang mengeluarkan 1 dirham lebih afdal daripada 100,000. Yakni 1 dirham telah mengeluarkan 50% dari harta kekayaannya, sedang yang 100,000 hanya 1% kekayaannya. Tu Pak, 1 dirham sedekah, diceritakan Rasulullah, orang yang mengeluarkan daripada kekayaannya sangat banyak 100,000, dan sedekahkan dan disedekahkan. Dan orang yang lain mengeluarkan 1 dirham dan dimilikinya yang hanya 2 dirham, tidak ada lain. Beza orang bersedekah 1 dirham daripada yang dia ada 2 dirham, dia sedekah 50%, 50% disedekah, tenang, tak ada jadi apa. Berbeza orang yang ada 100,000 dirham, cuma dia keluarkan 1 dirham untuk dikeluarkan. Tu dari kayanya 1% saja, 1%. Pak, Allah cuba kaya macam mana, miskin macam mana. Tu hebatnya. Al-Hasan radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW ditanya oleh seorang sahabat, jika kami menginginkan sesuatu dan tidak dapat mencapaikannya, apakah kami mendapat pahala? Jawab Nabi SAW, dengan amalnya yang mana kamu akan mendapat pahala jika tidak mendapat dalam keadaan itu. Ditanya, waktu dia miskin, waktu orang fakir bertanya kepada Rasulullah, jika kami inginkan sesuatu tidak dapat capai, apakah kami mendapat pahala? Nabi beritahu, memang dapat pahala dengan bab pahala jika tidak dapat dalam keadaan itu. Itu kelebihan orang fakir miskin. Sikit lagi, Ad-Darda berkata, siapa yang masuk pasar lalu melihat sesuatu yang diinginkannya, lalu ia sabar dari mengharapkan pahala dari Allah, maka yang demikian itu lebih baik baginya daripada sedekah 100,000 dinar fi sabilillah. Allah, kelebihan orang yang menahan ataupun bersabar, tak terdaya nak beli. InsyaAllah takat tukut dah masuk isyak. Mudah-mudahan pengisian maghrib hari ini dapat dilihat, dapat di-share, dapat dikongsi, dapat manfaat tak banyak sedikit untuk kita menghadap Allah Ta'ala di masa. Kita sudahi surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. InsyaAllah jumpa esok di Selasa online juga ya. InsyaAllah kalau tak ada kuliah masjid, kita online. Kita yang sama di Surau Hidayah, Sungai Tangkas, insyaAllah. Kita sudahi dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anil syarri amna wa qdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwayallah. Bismillah masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhna. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.